Hinka dol rok norok video je thumbnail o jaga nugui saiman kana ang tamo topic no tobui sana naikya. Tei kaisa kok sana musungo ang o video je khlaimani borok ni bagai kebono munaina bagai ya ebo khai kebono lachirina bagai ang khlaimani abotiya. Obo ongkha borok ni kaisa mistake ongoi thangkang ke bhage hamui manai ang abono tuise tinini video swnamo. Hinkai norok screen o kaham ke nugui tongmano obo ongkha chini munai song borok je tabuk katal style khaimani abotei khelai mane borok ni thani ke onek naithok khlai no borok khanai rakha abo borok ni je choice ongma mote khaino borok rakha. Tei ang bo gosio o munai song ni je khanai ramani abo borok se naithok jagoi rakha ke ang bo bini dara hisab tei naithogono hani ma sasinai. Ma la khini aba. Da masko khunde. Tering sa tam khra khano. Nala babu khna sile mani. Bela jong thu kata ang tolan sini khani. Hinkai norok kaham ke video no khana tei khorang mahino kaham ke no khana kana borok o jaga tam salai kena di abo kisasa cherai rok chengra thanglai tini mane borok ni musumani alka angna unke cheraiba kisasa yak lai derai thangkana. Hinkai norok bahino o munai soni photo no nugui Facebook eba jekono buni YouTube jaga rogo nugui mankhana borok no hamia hani samani eba ke alka kokba ke borno ringjak mani sajak mani. Tei ang abono sanamo sungo sak nijini munai hanai wansugui nainadi jodi nini nokni munai jati gosti borok kahaikai kisasa borok dol kaisa chengra thanglai tani yak lai derai thanga hinke obono Facebook bo dol rokno kisa munirina hanai dauri kha. Amsuk baito borok ni kun hamia ngai thangya bole. Hinke nadi norok Facebook bo tam honi borok no hamia khlai post khai tongkha. Hinke norok screen o kaham ke nugui mankhana botam sakana di sinal rok ongkhor bakya mane bini kokni meaning tam hono mane jodi khanai ramani tise bo amsuke hamia hinjagu hunke nang thanda kai sadita nini monai pon wansudi just pon wansudi sadi abudi hine norok ni khanai ramani abo chaliya munai norok tase kaham ge raunari ta kisa sat mili ruoi abudi sadi mane pulia kok sani sagano hamia kokbai sanani a kok je bole tei boto nini boyos nini soman buya boto khoroksa munani soman cherai suko borok. Hinkai aboni pore te kaisa post nokha botam sakna di Randy Jadrok. Hinke bahake sanamusung ba ang abono hinamusung mane sungnamusung gota bahake borok amte ingkha ba borok sudu cherai rok ba borok o boyoso kisa misa mistake ongmano hamia khlaimano cherai jorana hamia ongo kisa sani bagai amte khlaiye je Facebook o photo riwoi hamia kok sabai viral khainani akok ge bole jodi nini monai aboti kahake kisasa mistake accident ongoi borok ni haino ongthangka hinke nung borno boda photo boi je photo man khanke Facebook o hamia kokbai viral khainai hinke aboni pore te kaisa post noka botam sakana di tiprazero kaisa falto mang sinal rok hinke ang o borokno abono sanamo sungo nung sabono sinal hinai hinya joto public jotono nugui tongo kaham hamia tangi hinkai nung kisasa borokno abo baisi amsuk hamia hani sawo hinkai boi amsuk soi je hamia khlai tongnai borokno kai ning tamo sinia haida na borok sinipa no kuno sarakya na nung tabuk borokno kai cherai khu hnai sak nangya khlai thungui tongo abo tui kalai hinke aboni pore te kaisa post nokha bosaka sak moda mosangjak sinal rok hinkai ang sanamo sungo abo kaisa kuno mosangjak mani akogya
abo ungkha kaisa dol rokno borok mwnwi rwnani tei tongthokni bagwi borok dol kaisa bono photo share khailaikhana Facebook rogo hingke amtui kheno khoroksa tei khoroksa kahamni oromang to jotoni oro soguya hamyani oro bahaino thango nugo amtui kheno borok viral wngkha tei ani dol rokno ang abono last digi kok sana muchungo o borokni kisasa mistake wngmani o photo no tui amswkai viral ta khailaisidi tangi hinkai borok bo tao cherai borokni future o onek samung khainani tongkho borok bwskango ongkhorna bagwi onek agugnani lama tongkho jodi chwng bai chwngse amtui khlaiwi hamya kok salaiwi viral khlai tongo hinkhe a mwnai song borok bwskango bahai agugui manaiba aboni bagwi borokno kaham khe sadi bujukdi tei support khlaidi kahamni lamao himna bagwi hamya kok bai ta phwrwngdi tei ang last sana muchungo norok o video no jeskai pono share khlai redi tangi hinkai je abotui chikon sa kokno kotor swnamwi hamya viral khai tongnai borokni aro bo thangwi o video nugui saimana wngthong।